Chislevic, ti fiwn at Redmond. Redmond, cyfle mergyd efallai na, Bale yn sgwar. Daniels, Brobbel, nôl at Daniels, digon o ddewis yn y canol. Bale yn cael ei tharo lawr. A fe fydd hi yn gicor smotyn. Y gicor smotyn yn cael ei dyfarnu gan Mr Walker, cynorthwydd y dyfarnwr yn cadarnhau hynny. McManus. McManus! Yn rhoi'r Seintiau Newydd a'r Pencampwyr ar y blaen. 8 munud ar hugen wedi chwarae. Pontypridd dim, y Seintiau Newydd 1. Fe fydd Andrew Stokes yn siŵr yn falch i weld ei dîmau, ond wedi ildio 1 ar ddiwedd yr hanner. O, a mae allai pethau fod yn well. Dyma Hunt sy'n dwyn y bêl a twamlu sy'n tu fewn iddo fe. Cyfle ar ei drwy'r cweithi ar gydio! Ond yn ei thynnydd i heibio'r postyn. A chyfle da fan hyn i Pontypridd. Cic gornel gyntaf gêm, mewn at y postyn agosa! Ac mae oddi ar y linell, oedd iddi. O, mae wedi cael ei... O, mae yna dynnu. Wel, mae'n gic rydd i'r Seintiau Newydd. O'n i'n meddwl am un adeg, efallai bod y bêl wedi croesi'r linell gol. Doedd hi ddim, mae'n drosedd yn erbyn Pontypridd. McManus, dyma tro cyntaf ni weld yn yr ail hanner. Brobbel, cyfle i helpu'r bêl ymlaen at lwybr Chislevic. Chislevic heibio i not. Chislevic! O, ddi ar y linell yn wirthiol gan Oliver Dalton. Wel, efallai bod e wedi ildio. Ond yr osocheiliad, dyma Ben Amon. Amon, o man y gam sefyll yn ei erbyn e. Ond nôl at y symudiad gwreiddiol yna, Oliver Dalton yn wirthiol yn atal yr ail gol i'r Seintiau. A nawr mae Seintiau'n pwyso. Mariette y captain. Mlaen at Williams. Pas dda mewn i'r cwr Cosby. Yr ergyd yn cael ei harbed yn dda gan Ashley Morris o'r eilydd Williams. Dyma Brobbel. Brobbel yn ffigio ar ei drwy'r chwith! O, na chi daran o ergyd gan Ryan Brobbel i ddyblu mantais y Pencampwyr. Wel, Williams gafodd y cyfle cyntaf yn cael ei harbed gan Ashley Morris, ond y bêl yn cyrraedd trad Ryan Brobbel ac yna taran oddi ar y postyn i gefn y rhwyd. O, hyfryd gan Brobbel i lwybr Daniels. Ras rhwng Daniels a Hunt lawr yr asgell dde. Mae'n croesi mewn at McManus. McManus at y postyn pella! A Ben Clark yn cael ei rwystro'n wirthiol gan Ashley Morris. A Ben Clark yn methu gosod y drydedd mewn i'r Seintiau. Astles, uchel i'r awyr, McManus ar ei holi. McManus yn cyrraedd y bêl gynta ac yna Leo Smith ar arbediad yn un dda eto gan Ashley Morris. Mariet yn edrych a McManus ar y postyn pella, Canavan sydd yno! Ond cyfle arall yn diflannu i'r Seintiau, allai wedi bod yn bedair neu'n bimp.